Спортдин сувар я лагьайтӀани жезва чавай. Къе чи центральный спортивный залда райондин аялрин ва жаванрин спортшколади иштираквал аваз кьиле первенство района физва. Заз ихтияр це квез виридаз и чӀехи спортдин сувар рикӀин сидкьидай мубаракдай. Азиз дустар, лугьуна кӀанда хьи, къе гзаф аялри иштираквал авазва, викӀегьбур гъалиб хьурай лагьана. Къе чи азаддиз къуршахар кьунай райондин кьиле физвай и акъажунрин межлис ачухунин патал за микрофондихъ теклифзава Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу чи тиббий, чи муаллимар, спортсменар, азиз тир чи жегьил спортсменар. Дугъриданни, къе чи районда чӀехи мярекат физва. Райондин вири спортшколайри чпин аялар, агалкьунарвай аялар азаддин къуршахар кьуна, Кьасумхуьруьн детский спортивный школада мярекат тухун патал гъанва. За чидайвал, район патал и первенство, акъажунар тухун чи вири спортсменар, жегьилар, аялар кӀватӀун, им чӀехи кӀвалах я. Сад лагьайди, куь арада авай алакъаяр артух жезва. Кьвед лагьайди, чи аялриз мумкинвал жезва чпин уьтквемвал, дирибашвал, чпиз ганвай чирвилер спортдин рекьяй къалурда. Гьаниз килигна чна гьисабзава им чӀехи сувар яз. Заз ихтияр це квез и районда тухузвай азаддин къуршахар кьуна первенство квез тебрик ийиз. Чаз кӀанзава квез чӀехи агалкьунар хьуна, азиз балаяр. Чаз кӀанзава куь гъалибвилин чӀехи дережайриз акъатна. Чаз кӀанзава квекай зурба-зурба спортсменар ва кьегьал рухваяр хьана. Чаз чешнеярни ава гьам спортдин рекьяй, гьам итимвилин, гьам лезгивилин рекьяйни. Шарвили хьтин чи спортсменар, Алахвердиевар, Ашуралиевар ва маса ихьтин кьегьал рухваяр. Чаз мад са шад жезвай хабар хьанва чи гьа и куьне хьиз гьа и мадрал, и спортзалра гъалибвал къачунва чи Кьасумхуьруьнви Алискеров Икрама. Им чӀехи агалкьун я, чун патал гьам чешне я, ихьтин агалкьунар хьуй. Ша чна вирида адазни мубарак ийин и гъалибвал. Гьахьтин чи спортсменрилай за чизва куьне чешне къачудайди. Мубарак ийиз кӀанзава заз куь тренерриз, куьн гъана и жуьреда, и къайдадиз акъудна, квек умуд кутазвай, квел алахъзавай, квез тербия гузвай, неинки спортдин рекьяй, неинки беден сагъламвал авун патахъай, гьакӀ чирвал къачуни, гьакӀ инсанвал хьуни, гьакӀ гьуьрмет авуни диде-бубадиз, муаллимдиз, къуни-къуншидиз, куь арада гьуьрмет хьуни. Им чӀехи мярекат я. Мубаракрай, азизбур, квез къенин сувар, къенин первенство азаддиз къуршахар кьуна, ачухдаллаз малумарзава. Чухсагъул. Азиз балаяр, куь кар себеб яз чи гьукуматдин гимн ядайвал, Аллагьди квез ахьтин йикъар гурай дуьньяда, чи гьукуматда. Сагърай куьн. Гаф гузва райондин образования управлениедин начальник Шихбабаев Гьуьсейн Рабидиновичаз. Гьуьрметлу чи жегьил спортсменар, тренерар, муаллимар, ингье чи йисуз чи дуьньяда арадалдай, чи районда и дегъуьдин, карантиндин серенжемар акъатна, эхир хьи чалай ихьтин райондин санал ихьтин турнир тухудай мумкинвилер хьана. Къуй, гьуьрметлу чи жегьил спортсменар, тахьай гележегда, чалай гьавал, кьегьал, са лагьайди, вафаяр хьуй чи ватандиз, вафаяр хьуй, машгьур спортсменар хьуй. И мена яда гимн, куь гъалибвилиз, Европада, дуьньядин олимпиададин чемпионат хьайи. Лугьуз кӀанзава хьи, заз тренерризни, куь чӀугвазвай зегьметда квез хъсан нетижаярни хьуй, квез хъсан алакьунар авай гележегда спортсменарни хьуй. Къенин турнирни лугьуз кӀанзава чухсагъул организаторриз, чи комитетдиз, агалкьунар хьуй, гъалиб хьуй, виридалай викӀегь хьуй. Сагърай. Гаф гузва райондин спорткомитетдин, туризмдин ва жаванрин рекьяй, анин руководитель Эфендиев Надир Низамиевичаз. Сагърай, чухсагъул виридаз. Квез виридаз салам алейкум. Заз къе чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я вири зи коллегайриз, тренерский составдиз, директорриз, завучриз, что къене куь куьмекдалди чун вири сад хьана хьиз чна арадал ихьтин первенство Сулейман-Стальского района организовать авуна. Чна къе чаз мугьман яз эвернава чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Нариман Шамсудинович, чна къе и турнир организовать авунвайди я, что куьне чаз чи тренерский составдиз, чи аялриз, чи райондиз ихьтин ковёр ганва. Им цӀийи ковёр я, чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава виридаз. Заз генани инал атанвай чи аялриз, чи Сулейман-Стальский райондин ва патай атанвай мугьманриз виридаз мубарак ийиз кӀанзава къенин югъ. Виридахъ агалкьунар хьуй, чан сагъвал хьуй, кӀвалера шадвал хьуй. ГьикӀ лугьудатӀа, куьн гъалиб хьана, инал чӀехиди лагьайвал, дуьньядин пайдах хьана хьиз жуван гьукуматдин куьне гьанал пьедесталдал акъваздай квез Аллагьди агалкьунар гурай, Аллагьди квез рехъ ачухрай. Чна инал гила атанваз чаз Нариман Шамсудинович, чаз квез и борецдин патай, чи патай, чаз квез са ктаб гуз кӀанзава. «Сто лет вольной борьбы». Ша буюр, квез са подарок чи патай им ктаб я. Гьуьсейн Рагьимдинович, квезни гуз кӀанзава чаз. Мубаракрай, виридахъ агалкьунар хьурай, чӀехидаз саналди вирида лагьана кӀанда чухсагъул. Давай, агалкьунар. Гьуьрметлу юлдашар, гила чна вири гьазурвилер акунва, амукьзавайди куь викӀегьвал и ковёрдал къалурун я, агалкьунар хьурай квехъ виридахъ. Башламишзава акъажунар. Шесть, восемь. Схватка с явным преимуществом выиграл борец в красном кимоно Килдалиев. На ковёр приглашается Насруллаев Талибов. Насруллаев Гериханов, Талибов Гериханов. Оба борца представители селения Гериханово. Глава 27 пришёл. 2:2, всё, правильно. Подожди, 7 минут, 7 минут. Действие после свистка. Схватку на шее выиграл борец Насруллаев. 2 балла. Ещё 2 балла. Участников, которые фамилии первого круга не называем, они свободны. 2 балла борцу синим креплён. Время. Счёт 6:4, впереди борец красным креплён. Работаем. 10:6. Впереди красные. После этого удара приготовиться Хайрбеков Исаков. 46 килограмм. Время. Схватку по баллам выиграл борец в красном трико Гусейнханов. Два красных. Ещё 2 балла. 6 баллов. 8:0. После этого удара приготовиться борцы Омаров, Ибрагимов. Остальные 10 баллов. С явным преимуществом победу одержал Хайрбеков Гериханов. После этой пары приготовиться Габибуллаев, Гашумов. 2 балла, 2:2. 2 красных. Ещё 2 балла. Победил Омаров. Счёт 6:4. Красный. Беглан. Гьуьрметлу тир чи спортсменар, чаз къе квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, куьне атана куь акъажунар къалурна хьизди, вири килигна, молодцы, квез гаф авач. Ну, за квез са ихьтин замечание, аялар, гъвечӀибур чи. Проиграть хьайила хьизди, гъил яна, гардан кьуна хьизди, стхаяр хьиз хъфидайди. Сад-садаз недовольствояр ийимир. Вучиз лагьайтӀа, куьн гьамишанда хьиз чна ихьтин кӀвалахар ийизвайди я, куьн дуст хьана, куьн гьар мусад са хуьряй я. Гьакимар, чаз къе награждение ийиз кӀанзава чи инал алай солдатриз, чи чкаяр кьунва, гьакимар, чна гатӀунда 32 килограмма. 32 килограмма у нас Качаев Рамзан за третье место. Мубаракрай. Второе место у нас Ахмедов Мугьаммад, Шайниз. Первое место у нас. Первое место у нас Асалиев Билал. Он чемпион Сулейман-Стальского района в первенстве. 38 килограммов. Первое место. Третье место. Яралиев Анзор. Второе место. Бухсаев Надир. Первое место. Гельбалиев Назим. Похлопали, похлопали все вместе. 46 килограммов, третье место, Велиметов Ахмед. Второе место, Тагиров Шамиль. Первое место, Меджидов Меджид. Кадирбеков Кадирбек муаллим. 58 килограммов у нас Шайдабеков Навруз, третье место. Второе место, 58 килограммов, Ахмедов Эмир. Он у нас является по боям без правил чемпион мира, в Алании он выступал, занял первое место. Чемпион мира будущий, иншаллах. Первое место, 58 килограммов, заслуженный мастер спорта, дзюдоист Курбанов Юрий. Хотел поздравить. Алискеров Рагиб. 63 килограмма, Магомедов Иса, третье место. Второе место, Бейбалаев Сулейман. Первое место, 63 килограмма, награждает Магомедов Спартак. Это его ученик, он занял первое место. Фатахов Артём. 69 килограммов. Третье место. Эскендаров Эскендар. Второе место. Амаханов Саид. 69 килограммов. Ашурбеков Мадрид, первое место. Награждать будет директор спортшколы ДЮСШ номер 2 Семикулиев Ислам. Гьуьрметлу спортсменар, инал къе чаз болеть ийиз, куь патахъай переживать ийиз атанва пуд будущий спортсмен ава. Ну, абур чаз гзаф ава, но ибур самый гъвечӀибур я. Гьабуруз чна къе грамотаяр гуда за волю к победе. Асалиев Асиб. Красавчик, инал къваз, инал. Асалиев Муслим. Эфендиев Нариман. Мубаракрай, квехъ агалкьунар хьурай. Гьуьсейн муаллимдин са ихтилат хъийиз квез. Чи играми спортсменар, тренерар, са шакни авач, ибур куь сифте камар я. Заз чиз, куьне чун шадарда Россиядин, Европадин, дуьньядин наградаяр кутайла. И гьахьтин чаз авайди я, квез аквазва чи спортсменар шикиларни. Квез гележег хьуй, хъсан, хъсан агалкьунар хьуй, чухсагъул куь вердишарзавай тренерриз, чухсагъул куь мярекат организовать авунвай чи комитет по спорту. физической культуре, делам молодёжи Надим Забирович кьиле аваз. Мадни чи кьве агалкьунар хьуй. Зара, къенин юкъуз чаз лугьуз кӀанзава, общекомандное место кьунва ДЮСШ номер 2, совхоз Герейханово.